Anda batuk, kami kasih solusinya. Tetap di Generasi Alami, sehat dengan alami. Kalau sakit, mindsetnya herbal. Baiklah guys, kali ini kita menggunakan cengkeh, bunga lawang, serta madu sebagai herbal kita. Adapun takarannya, cengkeh itu kita gunakan 1 sendok teh dan bunga lawangnya 3 biji. Bunga lawang ini dan cengkeh akan kita seduh menggunakan 300 ml air panas. Kalau teman-teman tidak punya gelas ukur, 300 ml itu setara dengan 1,5 gelas kecil yang seperti saya tunjukkan ini. Untuk teman-teman ketahui semuanya, minuman ini memiliki manfaat sebagai antibakteri, antibiotik, meningkatkan sistem imun, antiparasit, dan segudang manfaat lainnya. Dan sangat cocok sekali buat teman-teman yang batuk atau batuk berdahak, tenggorokannya sakit. Nah, minuman ini sangat cocok untuk dikonsumsi. Insya Allah batuknya langsung reda. Ramuan ini setelah kita seduh menggunakan air hangat, kita tutup dulu, kita diamkan selama lebih kurang 20 menit. Baru setelah itu kita campur dengan madu. Ini setelah 20 menit. Tahap selanjutnya kita campurkan 2 sendok makan madu. Di sini saya menggunakan tutup botol ini, 2 tutup botol, karena madu sebaiknya tidak menggunakan sendok besi, karena zat besi akan larut bersama madu. Selanjutnya kita aduk sampai merata. Setelah itu baru bisa untuk dikonsumsi. Demikian, semoga bermanfaat. Terima kasih sudah mau menonton video ini sampai habis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.